Jesu hoihna mikim tungah a thakin hong tung ta hen. Halleluiah. Topa hoihna i pawlpi sungah om in a tuni April kha 25, 2021 anpalpawi thupi takin ah Topa in hong zangsak in ah, pawlpite vaihawmte vaihawm siam ka sa a, pawlpi mite dena upapa cih mah bangin ah nipi simin ah anpal a kheden i hi a, a kheden pawlpi i hi a, kum khat in ah nipi khat thupi takin a khiatkhop ni om leh ci-in ah vaihawmna thupi takin i neihnate hih pawlpi ah ka om khak hampha ka kisa a, i vekin i hampha a, hihte khempeuh Jesu hoihna hi cih ka gen masa nuam hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah a nuam in ah tu ding hi hang. Tuni Lai Siangtho simna dingin a mun nih hong kiging ing in ah, a masa in ah i theihtheih mun ahi Late nambat 23na tua sim nuam ing. Late nambat 23na tang 1 pan tang 5na ciang. Topa pen tuu bangin hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi, a hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong a dimlet hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Gospel Johan gelh a lian 10, a neu 7na panin ah 10na ciang sim nuam ing. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thu gen kik leuleu a, a man takin ci lehang, kei pen tuute paina kongpi ka hi hi. Keima hun ma-in a hong pai mite ahih leh guta buluhte ahih manun tuute in amaute don lo uh hi. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a hong a pai tuu khempeuh in launa tuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lo nona mun a mu ding uh hi. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theihna dingun a hong pai ka hi hi. 11na, kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuni-in ah thulu khat ka guan nuam a, a dimlet thupha cih tua ka guan nuam hi. Thungetna hun tomno zang ding hi hang. Topa Pasian, tuni-in ah ni thupi mahmah na tate nong zangsak a, nangma min hong phatsakin, nangma tungah lungdam thute hong kosakin, piakkhiatna nam tuamtuamte hun thupi tak ka zat khit tak uh ciangin, nangma thu tawh khatvei tha la kik dingin ka hun uh Topa ka maingat uh hi. A lamdang takin na Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi, vekin tu kik ni. Khai le tuni-in ah, nia i un ukpa la atpipa nong phat gawp ngingei ci diam maw, lengna hong khah ci diam maw. Hi-in ah, nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni-in ah, bulletin makaite'n ci ni, hun hong siah in, ei pawlpi dan zong hi mah in, nitak ciang nung kei di dan hi tuakin ah, Topa thukimna ci mai ning zong nial kei mai ing in ah, tuni ni thupi tak khat ah hun i zang a, in senior pastor ahih leh theihsa mah bangin ah Nu Thang i hong nusiatna hangin ah hong kihel thei lo hi in ah, ahi zongin ah hun thupi tak i zang a, ka theihkhelh kei leh Pawlpi local tuamtuam ah anpal pawi, anpal piakkhop ni ci-in ah ei zat bangah a zang pen tam zak het lo hi ing, tam mu het lo hi ing. A zang sunsun a om a leh zong amau bil ah bel khum lo ken cin, ei pat khit cianga hong zui uh ahi phial ta maw ka ci a, ahi zong hi kim ken cin. Tua hi-in ah thupi ka sa mahmah a, pawlpi thupi ka sa a, anpal a ngah khate zong hampha ka sa a, a pia khate zong hampha ka sa a, anpal piakzia, piakdan cih lam bulphuh lo-in ah anpal a pia mite, pawlpi mite tungah thupha, a dim let thupha, a dim ciang bek zong hi lo, a lang zong hi lo, dim let in a gei khong tak zihziah, kawt zihziah, a dim let thupha cih bulphuh in ah thugen ding ka lungsim sungah kong kigin dan hi-in ah, Lai Siangtho tang khat bulphuh in ah gen ding cih dan hi lo ahih manin ah ka gen theih tantan a hong hanciam ding cih tua thu masa tua teng hi hen. Tuhun laitakin ah YouTube hi ta leh Facebook ahi zongin, ei mi sung ahi kei leh ei theih tantan pau tuamtuamte ngai-in ah thugen siam na hi zongin, thukigen nam khempeuh i zak lo om lo ci mai ni, ei ngaih zahzah. Tua hi-in ah Israel-te hun a bei khit tak ciangin ah ei Khristian hun ah, pawlpi hun ah siampi a om lai mah ding hiam, siampi om nawn lo hi ci ahi zongin ah thugen minthang tampi takte gen zong za ding hi hang. Tua hi-in ah tuni-in ah bangteng gen nuam ka hiam cih leh ka thugenna dingin ah tuucing vai bulphuh in ah ka gen dih a, siampi za cih zong ka gen dih a, tua khit tak ciangin ah siampite innkuan cih zong gen in ah, tuucing hoih ahih leh Jesu ahi cih tua teng ka thukhup dan ding hi in cin. I Lai Siangtho simna ah Late sung ahi zongin, Johan sung ahi zongin ah tuucing cih lam bulphuh in ah Lai Siangtho i sim hi. A taktakin ah David ahi zongin, Jesu ahi zongin ah ci le sa kampau in ah gen ni ci lehang, Levi minam hi lo uh hi. Judah minam tuak uh hi. David zong Judah minam hi-in ah, Jesu zong a mai taksa tawh kisai pen Judah minam hi, siampi a kici Levi minam hi lo hi. Tua hi leh David hun pana tuucing omzia, tuucing paidan i Lai Siangtho sungah hong kigelh hi lo-in ah, Adam-te hun pek pan, Abel-te hun pek panin ah tuucingte, gancingte ci-in ah Lai Siangtho in ah mihoihte le makai hoihte ahi zongin, nungzui hoihte ahi zongin ah Lai Siangtho hong paipih dan pen gancin dan, tuucin dan cih dan vive in ah Lai Siangtho in ah hong paipih hi. Tua mah bangin ah Israel mite zong minam dangte tungah, no bang nasemte na hi uh hiam, bangci khuasak na hi uh hiam ci-in a kidot tak ciangin ah, ko ka pu ka pate uh pen tuucingte hi, gancingte hi ci-in ah a kimeihsetna amau i nuntak zia tua bang hi. Tua ahih manin ah David in ah Late nambat 23na ah, Topa pen tuu banga kei hong cingpa ahih manin ah bangmah ka kisam kei ding hi, ci hi. Bangmah ka kisam kei ding hi a cih laitakin ah tampi tak kisap nei in ah lungkhamna tampi tak nawk kha cihna hi. Bangzah takin ah lungkhamna haksatna a nawk a, galpi mai a tai a, kialpi a nawk zongin, a innkuan sungah tualgal lianpi a piang zongin, tuate sung khempeuh ah Topa in a cindan siam ahih manin ah a nawk khak khempeuh tungah lungdam takin Topa tungah lungkia ngei loin, Topa nungngatsan ngei loin, Topa hoihna mu toto ahih manin ah hih haksatna namcin khempeuh sung panin ah tuu banga hong cing Pasian ka nei hi, ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua mah bangin Jesu hun tak ciangin ah zong i Lai Siangtho simna ah, kei hun ma hong pai masa khempeuh pen guta bul uh ahi, tuucing taktak ahi kei uh hi ci. Ahi zongin keimah in tuucing hoih ka hi a, tuucing hoih in ah a tuute a nuntakna pia ngam in ah, a tuute a ban a banin thei in ah, keimah pen tuucing hoih ka hi a, tuute a nuntakna ding ciang bek gelsak hi loin, nuntakna cingtak, abundant life, nuntakna cingtak a neih theihna dingin ah tuu ka cing hi. Nang le kei hong cing i tuucing hoihpa pen kua hiam cih leh Jesu Khazih cih pen ka gen pha nuam hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Siampi minam cih bang om lo hi, a taktakin a cilin. Levi minamte siampi hi lo hi. Israel minam 12te sung panin ah, Jacob ta 12te sung panin ah mawhna a lian penpen kua hiam cih leh Simeon le Levi hi. Bang hang? Jacob pen Padan Aram panin ah a ciah tak ciang Kanaan gam zun a ciah laitakin ah lamkal ah a sanggamnu pen khuahausate in ah na mawhpih in ah zi dingin ah thatang hat thu tawh lak tak ciangin ah Levi le Simeon te unau tawh laizom lian ahih manin ah Tamar pen a phu la in ah tua khuami khempeuh mah that hi. Jacob zong heh mahmah ahih manin ah Simeon le Levi in ah lamkal ah galphuang ahih manin ah mi khempeuh gal hong suaksak ahih manin amau biakbuk sungah ka lut kei ding a, amau kikhopna ka pai kei ding a, ci-in ah Jacob in ah Levi le Simeon samsiat hi. Bang hangin siampi za ngah hiam cih tua ka gen nopna hi. Thupha ngah lo samsiat, a pa in samsiat, a pa in ah amau kikhopna pai ngei kei ning, amau biakpiakna ka sang ngei kei ding a cih kim lai. Pasian nasep zia hong tangtung to in ah Levi panin ah khang lina ah Mosi hong piang in ah, Aaron hong piang in ah, Miriam hong piang hi. Miriam pen Hebrew min hi in ah, a Greek min a bel Mary. Mary le Miriam a khiatna kibang hi. Tua in ah hih Aaron le Mosi le Miriam te hun tak ciang bang thulian mahmah Israel-te tungah hong piang hiam cih leh, Mosi pen Pasian thukham 10 la dingin ah Sinai mual tungah a kahtoh, sun 40 le zan 40 hong ciahsuk tak ciangin ah mipi khempeuh in ah a bawlsak uh bawng milim, Egypt pasiante, Egypt ten pasian hau mahmah in tuate sung pana a lian penpen ding a ngaihsut uh bawng, Egypt pasian a phawkna un ah Israel mite in ah a ngun a kham, a bilbah teng uh sungkhia in ah Aaron a bawlsak. Tua mai-ah lam ziahziah in ah om uh hi. Hun khat lai in ah lamna a sang thei lo, limna a sang thei lote in tua Lai Siangtho bulphuh in ah hong nak kap mahmahna mun uh zong hi. Tua in ah tua bangah mipi khempeuh mah Mosi le Joshua lo buang, bawng milim bai lam ziahziah in mawhna lianpi a bawl laitak un ah Mosi zong Sinai mual tung pan hong tuaksuk in ah heh mahmah, na sa mahmah in ah Pasian in ah a manpha penpen dinga a ngaihsut mihingte a dinga, Israel mite a dingin ah Pasian khut tawh a kigelh masa penpen thukham 10 tawh tua bawng milim nasiatakin ah hong dengpa in ah hong heh mahmah hi. Makaipa heh citaka heh, mi lungnem lo vanglakte heh leh ngongtat thei e maw? A pau ziauziaute khawng bel nisima pau ziauziau in, tang ziauziau in lauhuai lo zaw e. A tang mengmeng lo khawng hong heh vanglak leh kian ngam lo e maw? Mosi pen Lai Siangtho mun tampi ah lungnem mahmah ci ve. A heh vanglak ciang, Lai Siangtho sungah a heh vanglak ciang gamtatte ngong mahmah e ve maw? Mosi in bang ci, tuni na ngaihsun un. Israel mite hong ngaihsun un. Pasian lamah kua teng? Ci lian. A cih tak ciangin ah tua hun laitak a den ah a pa Jacob in a samsiat, Levi mite kikhopna ka pai ngei kei ding a cih samsiatna a ngah, mawhna a nei vevete sung pan, Israel minam 12 sung pan mawhna lian penpen a nei Levi minam khempeuh mah thakhat thu in hong kithutuak uh hi. A neu pen pan, nawite pan ci mai ni, a teek pen dong thakhat thu in hong kikhawm in ah, Mosi lamah, Pasian lamah ka pang ding uh hi ci-in ah mipi mai pan ah hong kikhenkhia in ah, a tuam in ah Mosi lamah Levi minam khempeuh hong pang in ah, tua lo khempeuh mah a langkhat ah hong pang in ah, a laizang lian ah Pasian in ah leikam ka sak in ah mi 3000 that ah, tua ni in ah Levi minam pen ka minam siangtho ahi, ka teltuam minam ahi ci-in ah a ciapteh ni hong suak hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang ni in ah i mawhna, sorry, bang ni in ah mi siangtho hihna kingah hiam cih leh, ka gen nop bulpui in, Topa aw, nangma mai-ah ka khial hi. Ka mawh hi. Nangmah kong that kha hi. Pasian kong sang kha kei hi. A dangah ka pai kha hi ci-in i mawhna khempeuh kisik kik in ah amah i zot ni in, aman ka tapa aw, ka mi siangtho na hi hong ci zaw hi ve aw. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Levi mite nak siangtho lo hi ven. Tualthatte hi, mawhna neite hi. Ahi zong a mawhna pan kisik kik in Pasian lamah a zot ni in ah mi siangtho suak in ah, ka teltuam minam, a siangtho minam ci-in ah, tua ni a kipan in ah Levi minam khempeuh pen siampi minam hong suak in ah, tua sung pan Aaron i suan le khak ahih leh bel siampi lian minam hong suak hi. Lai Siangtho sungah siampi hong piankhiatna tua bang hi. Tua hi leh tu hun tak ciang pawlpi hunah siampi cih tua tawh gento ding hi hang. Jesu hun laitakin ah Israel minam kim lai hi, Israel gamah. Ahi zongin ah AD 70 tak ciangin ah galkap mang Titus in ah, Rome galkap mang Titus in ah Jerusalem biakinnpi hong hal in ah Jerusalem hong halcip hi. Hong hal tak ciangin ah Israel minam sungah biakna vai ahi zongin, gam vai zong haksatna lianpi hong tung hi. Tua kihalna hangin bang haksatna hong tung? Biakinnpi a tavuan neite kuate? Siampi liante. Tua khit tak ciangin ah Farisaite, Sadusite, tuate in ah biakinnpi pansan in ah tavuan nei uh a, ahi zongin biakinnpi om nawn lo ahih manin ah amau nasep ding biakinn ah om nawn lo hi. Om nawn lo a kipanin ah Paisan pawi kum dangah a zat dan ah Jerusalem bek a zat ding pen hong lem nawn lo hi. Tua bek tham loin ah Jerusalem pen, Jerusalem biakinnpi pen khatvei le Muslim ten hong lam, khatvei le RC ten hong lam, hih danin ah kisia zel, kipuah zel cih bangin om in ah tuni dongin ah Israel-te bek i thuneihna nuai-ah Jerusalem biakinnpi pen AD 70 pan tuni ciang dong khatvei bek ding zo nawn lo ahih manin meihal biakpiakna Israel-te ngeina pen nidang dan ah Jerusalem bekah, biakinnpi bekah zat theih ding dinmun ah om nawn lo ahih manin ah a minam ngeina lianpi zong tampi tak hong kilaih in ah, nidang a Lai Siangtho lui lai-a pawi zat dan le tu hun a pawi zat dan tampi tak hong kilamdang hi. Ahih leh pawlpi hun tak ciangin ah Peter masa a lian 2 neu 9, Mangmuhna a lian 1 a neu 5, 6 i sim tak ciangin ah Peter in bang ci hiam cih leh, nidang in ah note pen galte na hi uh a, mawh neite na hi uh a, ahi zong Jesu Khazih hangin ah ama saptuam, ama siampi pawl, ama teeltuam minam na hi uh ci hi ve aw. Halleluiah! Halleluiah! Jesu Khazih hangin ah minam deidanna om loin, i vek khempeuh Jesu Khazih sungah a piangthak, Jesu Khazih sungah a nungta khempeuh pen siampi a kisuak hi zen hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Siampite nasep bangci tomci le khat gen lehang, siampite i cih pen mipi tung pan siampi, mipi tung pan siampi, siampi in ah Pasian tungah kikosak, tua pen siampite nasep hi. Kamsangte nasep bang, Pasian in ah kamsangte tungah gen in ah tua tungtawn a mipi tungah hi in ah, siampite nasep le Kamsangte nasepna pen a paito a tuaksuk cih ding hi, kilumlet lian hi. Tua bang kim lai siampi pen hong hici zoptoh lai hi pak hi leng. A cil in ah Aaron bek siampi hi mah hi. Ahi zong Aaron tapa thum nei in ah, a tapa thumte dungzui in ah siampi nasep ding hong hawm uh hi. Biakbuk a pua ding cih bang ahi zong, gan a go ding cih bang ahi zong, lettama hih ding cih bang ahi zong in ah, a siampi nasep ngiat a sem ding hong kihawm hi. Bang hang, siampi khat bek hi nawn lo ahih cianga, Aaron suan le khakte siampi lian pente hong hi in, Levi minam khempeuh siampi hong hi in ah, a vekvua siampi na sem cih bang om lo hi. Siampi tam lua ta ahih cianga, Jesu hun tak ciang siampi lian zong tam lua ta, Aaron suan bekbek siampi lian pen zong tampi tak om tak cianga, Jesu na bang ci hiam cih leh, nau a ap ding me sawk uh hi. Siampi liante in ah, Jesu hun tak ciangin ah, Simeon a kici in ah me ngah kha ahih manin ah nau ap kha hi. Ka gen nop bang, siampi nih le thum a omna munah a lianzaw om loh phamawh hi, a vaihawm zaw om loh phamawh hi, i zahtak zawk a om loh phamawh hi. Tua pen bang hiam cih leh, vantung ki-ukna dan a Pasian hong paipih ahih manin ah, sia nih le thum i pha zongin, i senior pastor pen i zahtak pen loh phamawh hi. Siampi lian pen mahmah i koih loh phamawh hi. Tua pen vantung kimakaihna tawh a kituak ahi, Topa minthanna tang ta hen. Sia Michael a innkuanpihte Topa in a lamna tang thupha hong piaksak ta hen. A nuai-a tengin ci mai ni, leitung ahih ciang a lianzaw a neuzaw ahih cianga, Sia Michael pen Pasian nasepna theihtawp suah i panpih ding hi a, a kipanpih hi a, pawlpi mite in panpih in ah, Topa in hatna hong piaksak in ah, hatna hong piaksak toto lai ding a, a tapa nosuahna Topa in piaksak lai ding. Amen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, Pasian i kimakaihna nuai-ah kizahtak dimdiamna om hi, cih pen ka gen nuam hi. Pawlpi hun tak ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, Jesu pen a taksa pen siampi minam hi lo hi, Judah minam hi. Ahi zong Hebru Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, siampi lian khat bekbek om in ah, Melkhizedek sangin ah a lianzaw Jesu Khazih i nei hi ci a. Jesu Khazih pen siampi zong hi in ah, kumpi zong hi in ah, kamsang zong hi in ah, hih nam thum ama tungah leitung vai tawh kikopkhopna hong zangkhawm hi. Hong zatkhop tak ciangin ah, aman ama i nungzuipi ding 12te a teel tak ciangin ah, siampi ding na teel lo ahi ve. Bang dingin teel? Sawltak za a pia hi ci ahi ve. Luka Lai Siangtho sungah sawltak za a pia in ah, sawltak i cih pen apostleship hi in ah, servant a cihna hi lo in, apostle a cihna hi in ah, ei pau in sawltak mah ci mai hi hang in ah. Saklamte in bang tirhkohte ci mai hi le, Mizote mah tirhkoh ci in ah, hih sawltak Lai Siangtho pen bang ci pak a le Mizo pau in ah, Sia Thang? Sawltak Lai Siangtho pen Mizo pau in bang ahi a le? Tirhkohte mah hi vong mate, Lusei pau siam lai mah veng aw. Tua hi in ah, siampi za pia lo in ah, sawltak za pia hi. Pawlpi a ding in ah, Kha Siangtho letsong nam ngate sung pan Efesa Lai Siangtho lian 4 a neu 11na ah, sawltak za om in ah, pastor za om in ah, evangelist za om in ah, laihilh za om in ah, kamsang za om hi ci in ah, Efesa lian 4 neu 11na kigelh a. Tua leh, den a ka gen mah bangin Peter masa lian 2 neu 9na ah, thu um mi khempeuh mah siampi za hong kipia hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 6na ah, siampi le kumpi za hong pia hi ci in ah, i vek khempeuh in ah siampi za i ngah hi. Siampi za i ngah man siampi, i vek khempeuh in siampi na i sep loh pawlkhat om hi. I vek khempeuh siampi i sep khat pen bang hiam cih leh, tanglai biakpiakna dan in ah, siampite tungah to va kai in ah, i mawhnate khempeuh mah siampi pan hong sutsak cih bang, tua dan om nawn lo in ah, Jesu pen i siampi, amah bek i siampi hi in, hih tengah te i siampi hi lo ci phot kik ni ngei zawzen in ah, siampi khat bekbek i nei a, Tua pen kua hiam cih leh Jesu Khazih hi-in ah. Tua ahih manin i mawhna i sut tak ciangin ah, i mawhna i kisik kik tak ciangin ah, a muh bel, a case bel a tuamtuam pai sam in cin, nisimin ah na mawhna na pulakna ding, biakinn ah Nipi ni i pai tak ciang i mawhna i pulakna ding pen siampite tungah hi to nawn loin, direct in ah Jesu Khazih tungah pulak theihna, tokai theihna, siampi za i vek khempeuh i neihna pen Jesu Khazih in ah tua ding hong bawl ahi cih pen ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khut beng Topa min khatvei pahtawi leng hoih inteh. Tua dan hi kei peuhmah leh, hih tengah mawhna a nei khat in a siampipa va mu phot hen lai leh, a lungdamsakte tungah kammal hoih hong zang dingin, a maipha a mu lote tungah kammal hoih lo hong zang dingin, kibang kim lo ding hi leitung ahih ciang. Ahi zong ei siam le siam lo tungah kinga lo in ah, ei lunghihmawh le lunggulhna, lungsim kitamkhapna Topa in mu lel ahih manin ah, direct in ah Topa tungah i kiko theihna pen siampi za i vekin i neihna hi. A telsiam ding Topa na hong sem ta hen. Khikhinsak kisam lo hi. Na mawhsut ni ding ci-in ah calendar suaisak kisam lo hi. Lungkhamna, lunghihmawhna na neih simin ah, direct in ah na lungsim tamkham in ah Topa tungah kiko lecin, Late Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, lungsim kitamkham a na kikona lungsim kitamkham mite Topa in simmawh lo hi ci ahi ve. Lungsim kitamkham a khitui luangah a Topa tawh kiko mite i khitui pen Topa in kholsak hi ci hi ve aw. Tua ding Topa in hopih ta hen. Siampi kisapna hong gen leuleu ding a langkhat pan. Jesu Khazih pen i siampi hi-in ah, ama nuai-ah siampi za a sem ding, ama nuai-ah palai a sem dingin ah Topa in a pawlpi thupha pia hi. Pawlpi thupha pia hi tak ciangah pawlpi cih pen mihonpi hi. Khat veivei Lai Siangtho sungah ganhon a cihna mun zong om hi. Pawlpi mi cih pen, mi siangthote i cih pen, khat le khat a kipanpih, khat le khat a kidomtuah, a thuak khawm, a lungdam khawm, a pang khawm ahih manin ah, i vekin a i siam kibang kim lo siamna tuamtuam Kha Siangtho hong pia. A thanem zaw om, a thahat zaw om, a lawp zaw om, a lawp lo zaw om. Tua ahih manin tua banga minam kim, mi tuamtuam omkhopna, ganhon, flocks, ganhon tawh kibang i hih manin, a makai zaw deuh ding, a letsong a tuamtuam Topa in pia ahih manin, pawlpi pia ahih manin ah, tua pawlpi a piakna sungah pastor cih hong om in ah, upa cih hong om in ah, kamsang cih hong om in ah, a tuamtuam siamna Topa in pia hi. Tua pia ahih manin eite lakah siampi lian penpen Jesu Khazih i neihna sungah, ama nasemte khat le khat i hihna sungah, tuni-in ah Jesu Khazih anpal i piak pen, Jesu tanga ci mai ni ei, hong neksak ding, i piak theih ding sia a nei pawlpi i hi pen, mi hampha le pawlpi hamphate hi hang cih ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khat veivei ei siate innkuan sungah i siapa bek siampi sa hi hang. Ahi zong anpal vai-ah innkuan pen siampite innkuan hi. Pasian thupha tawh tu laitak ka innkuanpih pasal ngumngek nih nei ing. Tuate nih zong siampi an ne uh hi. Anpal ne uh hi. Pasian hehpihna tawh i pawlpi Topan thupha hong pia in i piakkhiatna antang le sathau pen kum khat sungin ah khat vei zong lei ngei lo hi ung. Hih anpal nekna hangin ah thupha i leh zong amau zong thupha ngah hi. Nekkhelhna om leh zong amau zong nekkhial kha ding hi. Tua pen ka gen nop bang, i siapa bek, i pa bek, i pasal bek siampi hi zenzen lo hi. Innkuan ah siampi innkuan hi hang cih ka gen nuam hi. Halleluiah. Ordination ngah ni pen lungdam koh ni ding hi lo hi. Thunget lak ni ding hi. Bang hang? License i ngah ni, ordination i ngah ni in ah i lungdam mai, Topa hong lapsangna khat mah hi mah hi. Ahi hang hih ordination tawh ka lethatte, Topa aw, ka khut thupha hong piaksak in. Mi tampi ka tuiphum theih nan thupha hong piaksak in. Aw cinate tungah khut ka ngak ciah a dam theihna ding na ci-in ah thunget i lak nih ding hi a, bang ni-in ah lungdam ko ding hiam cih leh i pensen ni-in ah nasia takin ah lungdam ko a, lawmthu soi nih ding pen pensen ni hi a ci kai. Tua ahih manin i pa pen amah bek siampi lo, innkuan in siampi ahih manin ah hih innkuante pen i kigen simin ah thupha sang mahmahte innkuan hi a, tavuan lian mahmah a nei innkuan hi zong hi, i hi cih pen a nin ka genkhawm nuam hi. A tawpna lamah ci-in ah thu sau gen lo hong kisin ning in. I pawlpi ZBC pawlpi ci mai ni-in ah, tualsung thugen ni-in ah, live a kikhah phial zong pawlpi cidam mahmah hi hang, pawlpi phatuam mahmah hi hang cih lam ka gen nuam hi. Pawlpi khat i hih manin ah a nei zaw om hi hang, a nei lo zaw om hi hang. Pau le ham a siam zaw om hi hang, a siam lo zaw om hi hang. Tua sung panin ah a tonkhawm, a kalsuan khawm taktak pawlpi hihna pen ka gen ngei het lo, tunin ka gen nop om hi. Pawlpi vai-ah, pawlpi in ah kipai in ah, i pawlpi sungah a simmawh huai penpen ci mai ni, a maingap huai penpen khat, midangte in hong simmawhsakin, mangkang mangvomte in hong simmawhsakin, palikte ahi zongin a tuamtuamte in ah hong sukdelh, hong todelh leh kua tengin panpih? Pawlpi bup in kipanpih hi. Pawlpi bup tawh tonkhawm hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi khat cih pen innkuan khat i hih manin ah i siatna pen zong kitheihpih, i hoihna pen zong kitheihpih, i kigen siasia phial zongin innkuan khat ah a tonkhawmkhawm pawlpi hi hang cih pen ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pawlpi mite bang siate a muandan pen lamdang ka sa hi. Sungkua khempeuh a kipia hi. Sungkua ka cih tak ciangin ah social nambat khempeuh siate ki-ap hi. EID nambat khempeuh ki-ap hi. I credit nambat khempeuh, khatkhatte bang a password na leng uh hong ap hi. Maw, email khawng bang, nang thei zaw vak te peuh hong ci-in a password zong om nawn lo maw, vek a hong ap in hong khak mang khin e. Tua ahih manin ah i nuntakna, i nisim khuasak nuntakna, US ah, ci ni, ei pawlpi tuni base ah ka gen nop hi in ah, pawlpi mite in siate i muandan zia, upate i muandan zia, sungthu sungpua ci om lo, a vek sek a ap hi mai. Taksa thu ah, kha thu mahmah zong ute naute aw, pulpit pan a hong kigen khempeuh, lim i sak dan ahi zong, lim i sak lo dan, i nek zawh dan, i nek zawh lo dan ahi zong, a vekin kimhawm a ne hi hang. Lam zong nuam a sate in lam cih taka lam, a lam lote in a ning ding na sak vua leh lam sawt a ciah kei bang kha ven sa nai lo kai ve. Lam a om lo ciang, a nidang a sawt vei pipi na lam hi lo maw, bang ne tuni lam lo na vua hong ci zaw lai uh e maw. I lam loh ni bang pen a lam lote in lamdang sa zaw e. I hih bangbang a ne khawm, a ciam khawm, nuam a sa khawm innkuan hi hang ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Leitung sia semsem i le ngaite in hong, i pa kiang hong ciahsan. Nu Thang Sih bangin hong vut mahmah in, ka kha khat lungleng peuhmah. A pai masate pai masa lah hi mah ven. A om laite aw lunglen huai sia le. Leitung ci le lah, i gam hoih semsem ding, kumpi hoih semsem ding, ukna hoih semsem ding, i lamet hang, i thungetna i hang, a sia semsem tawh kibang. I ngak lah, ko innkuan bang gen pak mai zel le hang. Sia Michael in ah sia teng thupha puak a hong pai, diaper vive hong mu ci lungdam ka gengen vua leh, Sia Vung in diaper ten ci taka hong teng e maw. Ho tua teng hi mai dih maw ka ci hin. Ka lungnuam pha lo e. Ang bel nau suak hamtang le hoih inteh tu kum pen maw, ko inn sungah. Sia Vung in tua sung diaper ten ci taka teng e maw. Dula kiat miau ei cia. Leitung pen ei deihdan in a na piang khin het lo takpi mah in ah, bangbang ahi zongin ah Jesu deihdan na khempeuh piang hi. Halleluiah. Mi tampi tak upna pan kiam ding hi. Pawlpi pan zong a tawp tampi tak leitungah om inteh. Jesu a nusia tampi tak om inteh. Himah ta se le ka gen nop ute naute aw, Jesu hong pai kik ding hi ci a lamen ama mi siangthote in ah nisimin a lawpna tawh amah kingak thei veve hi ve aw. Halleluiah. I vekin dingto ni. Ute naute, thupha dimlet a cih a khiatna pen bang hiam cih leh, na thupha na ngah, na ngah nang nuamsa ding, na gei-a ten zong nuamsa ding, i tungah a dim pen let khetin i gei khempeuh kawt zihziah ding ci hi. Ei bekin nuamsa cih bang hi lo hi. Pasian Kha Siangtho letsong i cih pen ka gentehna, Sia Michael in pastor letsong nei lo ding. Sia Suan in nei mahmah ding. Amah senior pastor ahi loh zenzen hanga, amah senior pastor ahi lohna, ahi loh hanga ama tungtawna a dangte nuamsa ding ci a ve, Kha Siangtho letsong pen. Nau Tuang in ah pastor letsong nei mahmah ding, pastor munah om nai lo ding. A pastor munah om lo hanga ama pastor letsong hihna in ah pastor letsong a nei lote cidamsak ding ci hi ve aw. Kha Siangtho letsong pen kitukalh ngei lo. Ama munah om kei zonga, ama hanga a munah omte cidam cihna hi ve. I letsong tuamtuam, Pasian in ah ama veina ci ding hiam, ama thupha hong piak tuamtuam, nang le kei hangah i gei-a ten thupha ngah ding ci ka gen nopna hi. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi. Halleluiah. I lawmpa, i lawmnu, i khangnote, upate i Kha Siangtho letsong ngah pen pawlpi a ding cidamna hi a, tua pen a dimlet thupha hi, ci ka gen nuam hi. I vekin misi ni. Pasian hoihna thupha la khat i sa ding a, tua khit ciang thungetna tawh hun man ding hi hang. Thupha hong pia, hong pia Abraham Pasian. Thupha hong pia, thupha hong pia, hong pia Isaac Pasian aw. Thupha hong pia, hong pia Jacob Pasian aw, ko lungdam uh, nong piak thupha hang hi. Ko lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, nong piak thupha hang hi. Eite biak i Topa Pasian ahi Jesu Khazih kiang panin an palpiak theihna hanga ngah theih ding thupha namkim khempeuhte ahi zongin, ama Kha Siangtho hanga nopsakna daihna thuphate in hih lai mun sanah a om a mi siangthote tungah ahi zongin, tuni-a hih thugen a za mi khempeuhte tungah tu le tawntungin tua thupha khempeuh Jesu Khrist min tawh hong kip den ta hen. Amen.